Tuni nikho Pathen in phat pha eipeh kit uvin, Pathen thu a kihoulim thei dinga eim jeh uvin, amasapen in nabonchauvin kangailut nau salam kapen ahi. Pathen thu a kihoulim ding ihi jeh uvin, Pathen panna akingaicha in, Pathen koma chomcha taona nei ding kate. Pakai, tuni nathu a kakihoulim nadiu pa, angai ding jouse hin keima jong nangman neiumpi a, phatthei neiboh diuvin, Jesu mina katao ahi. Amen. Tuni nikho phat in u le nao ho jouse muntina hiche sermon ngai ho jouse nakom uva, kaseilou nom chu Pathen thu hi eimaho in aseipa seinu jeng hilouvin Pathen thu a ingai diuvin katem ahi. Tuni a Pathen thu a ikihoulim nadiuva kadeisah chu ahile ipi ham tile lhagao kel lha ding ahi ti hi kaseilou nom ahi. Lhagao kel lha ding ahi, tin ahi. Spiritual famines ti thu hi kasei din, chutoh kilhon chun Bible chang isim diuva kadeisah chu, tuni a Bible vesoh kei uhitin, Bible a isim diuva kadeisah chu Amos bung 8na chang 11na pat a 13 chan ahi. Chang 11na chun Pakai Pathen in aseije, ven, hitobang nikho chu ahung lhunge. Ken jong gamsunga kel kalhahsah ding, an ngaina le twi duchatna kel vang hilou ding, Pakai thusei ho jah ding ngaichatna kel hiding ahi. Chang 12na chun, miho twikhanglen khat a kona twikhanglen khat chom khat a kitol leuva, sahlam gamkai a, chule pat a nisolam geiya cheu diu, Pakai thusei holna a, anunglam amalam a lhaito jeng diu, ahivanga amahon amudoh lou diu ahi. Chang 13na, Pakai nikho chule nungah hoi tahtah le gollhang hoi ho jong dangchah a duplha soh diu ahi. Pathen thu simnau Pathen phatthei boh piu hen. Sopite ho, tunia hilai muna kaseidoh nom hi Amos themgao hin, itap ama hin, Amos themgao hin BC kum 660 laiya aman gaothu ana sei hin. Aman Amos themgao in gaothu ana sei lai chun, hiche lai muna chun Uzziah kiti lengpa in Judah gam ana poh lai hin, hichu BC 792 le BC 740 sungkah lah chun ana hin ahi. Lengte thot nina, Lengte nina bung 14 chang 23 a pat a 15 chan chun akimun ahi. Hilai muna chun Amos themgao hi ama hi achenna khomun hi Tekao kiti, TEKO, Tekao kiti kho neocha hi Bethlehem a kona mile 6 ahin, Jerusalem a kona mile 11 sunga hi cheng ana hin ahi. Ahile hiche kel lhah kiti hi ipi ham? Hiche hi sapten chu, when we neglect God and His word, it turns away from God that result into spiritual dryness, ti chu na. Pathen ngailutna le Pathen khohsahna chu inei lou teng ule, lhagao a chu gotna um ji, lhagao a kigo ji ahitai, atin ahi. Hia chun tuni in point thum hi ivet diuvin kadeisah in, khatna chun ipi ham tile, Pakai thusei ho, kel ati hi itobang kel ham? Ipi jeh a chu hiche kel hung ham tile, Pathen lunglhaina hi mihemte chunga chu umlou ahitai ti kaseidoh nom ahi. Tulai in vannoi leiset boina hi gavet teng hile, tulai in hiche dammona, pandemic chungchang a hin miho buaiyin, khopi sung hoa konin khocha ikitol gam uvin, isum le pai holna mun u hi nomtah a hinkho imanna mun u ahin, ahivangin hahsat nikho hung teng le in mun ijon soh thotho in ahi. Hichun tuni in kaseidoh nom chu, tahsan houbung mite ho koma kaseidoh nom chu, khopi sung a hoilai jong iumna mun a, nomtah a ium lai a jong chu Pathen igeldoh a, ikho jong inu ipa jong igeldoh ding kanom in ahi. Tunia genthei thoh phat uva chu, in langa iche uva, inu ipa ho lhosa, genthei tah a lhosa ho na dinga iche kit bang chun, eihon jong ngailutna neiya inu le pa, insung, ikhosung ibel ding kanom kit in ahi, tahsan lam thu in. Hia chun khatna chun ipi ham tile, an ngaina le twi duchatna a kel hilou ding ahi, ti chu. An duchatna le twi duchatna a kel hilou ding. Ahile ipi kel ham, chuchu imu uvin, chang 11na chun imu uvin ahi. Amos bung 8 chang 11na nasei chu ipi ham tile, Pakai thusei ho jah ding ngaichatna kel hiding ahi. Pakai thusei ho kel ding. Tuni in hiche lai muna kaseidoh nom chu ipi ham tile, houin ana kai nom lou hon, tunin ngaito leu hen. O, houin akai nom vang uvin houin akikai tapon ahi. Hichun lhagao thu ngaichatna hi aum ngai in ahivangin lhagao thu hi kimu jou lou ahitai. Ani channa kaseidoh nom chu ahile, Mihem ho twikhanglen khat a kona twikhanglen khat, sahlam lhanglam chule nisolam lhumlam a lhei leuva, huhhingna thu chu ahol diu amu deh lou ding ahi ti chu ipi ham itile, lhagao an amudoh deh lou diu ahi, atin ahi. Hichun tunin jong hin, lhagao an delna a chun, gamtin a chun lhei le um jongle, tunia kaseidoh nom chu ipi ham itile, hoilai a hin kisel jong le hen thina chun eiumpi jing ahi. Khopi sunga, Bangalore khopi sunga hen lang, USA mun hen lang um jong leu hen, khocha, i khocha uva thinglhang kho um jong le hen, thina chun eidalhah lou ahi ti kaseidoh nom ahi. Ahile thina chun eidalhah thei lou le, thina dalhah chu hoilai muna kijam thei dem ti kaseidoh nom ahi. Kijam mang thei lou ahi. Koimacha hi thina a kona kijam mang thei lou ahi ti kaseidoh nom ahi, kasopi teho tuni. Hichun hiche nina iseidoh nom u chun lhagao an mudoh deh lou diu ahi. Lhagao an chu amudoh thei deh lou diu ahi, atin ahi. Hia chun athumchanna kaseidoh nom chu ipi ham itile, nungah hoitah tah le gollhang hoitah ho jong dangchah a tup lhagam diu ahitai, ati chu, hiche Bible chun na, Amos Bible chun asei chun. Ahile, amaho chu melhoi tah, mihem melhoi tah ahi, ahivangin amelhoi nau chu mang ding ahi, atile. Tahsa chomkhat a dinga, hiche leiset hinkho inei ho hi, ikhohsah diu ham, ilhagao hinkho ikhohsah diu ham ti hi kaseidoh nom kit ahi. Ahile, ipi jeh a chu hiche lhagao kel hi hung a, ahilouleh hiche dangchah gel kel hi um ding ham tile, Pathen thuseina um talou ding ahi, ati chu. Amos themgao chun. Anina chun Pathen thusei jongle mihem ten ajah thei lou ding ahitai, ati kit in ahi. Ipi jeh ham tile, lhagao ana, lhagao gilkel ahi tauvin ahi tin ahi. Matthew bung 4 na chang 4 na in, Pakai Jesu lhepna ana um lai chun, mihem chu changlhah bou a hing ahipoi, Pathen kama hung sohdoh thu hoa chu mihem hing ahi, atile, changlhah bou a kihing ahipoi ti kaseidoh nom ahi. Timothy nina, bung 4 chang 3 a pat a chang 4 chun, hiche nikho chu ahung lhung e, hitobang nikho tengle chun genthei hahsat nikho hung lhung ding ahin, hitobang nikho a ding chun kigong ute, ati kit in ahi. Ahile kel akiti tengle, Genesis a hin, Semtilbu bung 41 chang 35 a pat a 57 kikah chun imu in ahi. Jacob le Joseph khanglai chun, Egypt a kel, vannoi leiset a kel ana lhah chun, Jacob le chate chu neh le chah hol a Egypt gam ana che un ahi. Akitol le, akitol le jeh un tuni hin, lhagao kel hung lhung ahi, kasopi teho. Ipi jeh a lhagao kel thu kasei ham tile, houin kai nom vanga kikai thei talou, maicham isem nom vanga kisem thei talou ahi. Vahchoi la isah nom vanga kisa thei talou ahi tuni hin. Nang le kei in tunia hi phat pha inei nalai hijeh chun Pathen ibel dingin tin tunin katem nom ahi. Kasopi teho, tunia hiche a point a kaseidoh nom pen tah chu ipi ham tile, igamsung uva kel ahung lhah tengle itobang um ham tile, pulpit jouse agogam tai. Houin a pulpit jouse hin tuni hin lunghel intin, lengvai inte katin ahi, pulpit jouse agogam tai. Pastor ho, houna tang ho dinna ni um tapon, pulpit jouse chu vutvai in alogam tai, ipulpit u agogam tan ahi. Houin kot jouse chabi akikhah gam tai. Houbung member jouse jong lengpi gui kisat lha bangin igogam tauvin, lhagao a hin kipana eitilkhou diu inei tapon ahi, ti kaseidoh nom ahi. Ikinepna jouseu abei tan ahi. Phattheina le kipana jouse jong amang tan ahi. Pathen thu kiseina ho jong athip gam tai tuni in. Vahchoi lasa choir member hon jong lungmong le kipah in vahchoi la asa thei tapon, worship jong abol thei tapon ahi. Chule i Bible jeng u jong, i Bible jeng u jong hi lekhabu thi tobang ahitai. Akisimna ding houin mun ho le khosung ho a hin mi tamtah in Bible choi talou ahi. Tuni hin neh le chah ding holna le itile kahing thei dem tia galjamna in phat imang uvin Pathen thusimna dingin phat alhom tan ahi. Asim khat le ni um vangin atamjo a dingin houin kai a Bible choina phat um tapoi ti kaseidoh nom. Bible jong lekhabu thi abang gam tai. Gamsunga kel ahung lhah thei phat tengle itobang um am iti teng ahile, o, mipi ho hi tulai in ivet ahile, rail gari a kitol uvin, ahiloule tichun keng lama ache uvin, kidang tah in mipi ho hi avah le jing uvin, inmun ajon uvin, a inmun jong alhung gam thei tapon ahi. Lamka inmun jotna athi gam tan ahi, accident thoh a thi atam tan ahi, amangthai atam tan ahi. Tunin kaseidoh nom chu eihon jong vangam ijot lai uvin, Pathen lungdei a kalson uva ikalse diu, iche jing diu ti kadeisah ahi. Hijeh chun kasopi teho, tuni in chamna, kipana um talou, um tapoi. Hitobang phat sunga hin, ikinepnau jouse jong amang tai. Ikinepnau jouse jong amang tan ahi. Igamsung uva ikinepnau, tahsa le lhagao, ahile business ibolna ho jong amangthah gam tan, akikhah gam tan. Ahilouleh itohna mun jouse jong akikhah gam tan. Ahile ipi ham tunia eihon imu diu hi. O, tuni hin tahsa lam gilkel bou hilouvin, lhagao kel hung lhung ahitai ti kaseidoh nom ahi kasopite ho. Lhagao kel hung lhung ahi. Hichun tunin muntina hiche sermon ngai jouse koma kaseidoh nom chu, Pathen in nang le kei koma eihoulimpi nomna chu ipi ham tile, o, igilkelnau, tahsa igilkelnau oivana ding ihol uva, neh le chah ihol uva, sum le pai ihol uva. Tunin sum le pai ho jong apanna um tapoi. Itahsau jong hi, o, agop gam tan ahi. Natong theilou a ium phat uvin kipana um thei tapon ahi. Ahile, hitobanga tunia hin vangam ijot jing lai u ahi. Vangam ijot jing lai tah u hin tulai hin, in ijot jing lai u hin, in lhung nailou ahi jeh uvin, kihambol u hitin in lhunna dingin kingaito u hite, kasopite ho. Tulai in quarantines tiuvin, insunga akikhum uvin, o, kipana um tapon ahi. Nisa le lhava jong mu theilouvin um gam tau ahi. Hichun tuni hin chulai chun sapten catastrophe ati chu. Hiche catastrophe ti, which mean, simply mean overturn. Thil ho jouse kilekhup. Table jong ahi banga um talouva akilekhup teng ahile disasters, boina um ahi. Tulai in leiset hinkho jong hi aboi gam tan, hitichun Pathen lungdeina bangin hinkho jong imang thei tapouvin, sum le pai jong ihol thei tapouvin ahi. Hichun Amos themgaovin asei chu, o, hiche nikho tengle chun, Pakai nikho tengle chun, nungah melhoi tahtah le gollhang melhoi tahtah ho jouse jong chu duplha gam diu ahi ti bangin, tunin ilhagao hinkho jong adup gam tan, Pathen a dingin hinkho jong imang thei tapouvin, itao thei tapouvin, kipana inei tapouvin ahi. Hichun lhagao kel hung lha ding ahi. Spiritual famine. Tunin tahsa lam gilkel bou hilouvin, lhagao gilkel jong hung lhung ding ahi jeh in, na umna mun cheh a kingaito in, tu phat in taona kaneipeh nom e. Na hiche thu ngai jousen lungset tah in, na khut jet lam in, na lungthim chu nangman, na lungchang chu tuin lang taona in nei kate. Pakai, tahsa lam gilkel bou hilouvin, lhagao a gilkel in dangchah in tamtah kaum tauve Pathen. Hiche kagilkelna mun uva le kadangchahna mun uva hin Pakai, nangma hung pang jing in lang. Nangma lhagao in namana neivah uvin lang Pakai tunia. Nahin nathu ngai jouse hin lhagao a Pakai, O Pathen, twikhang len khat a kona khat lam an hol a chia vah le hon jong mu jou talou ding ti. Hitabang nikho bangin Pakai, kahoubung sung u jong, kahou in ka jong akikhah gam tan. Pakai na Bible theng jong kachoi thei tapouvin. Hitabang phat lai hin Pakai nangma bou ka Pathen eihuhdoh thei nahi jeh uvin. Nangma in Pakai muntina um houbung member ho jouse huhdoh in lang houlimpi tan tin Jesu mina kataopi ahi. Amen. Kakipah e, Pathen phatthei naboh.